Ah oui. Ah, donc, li podètz explicar aquò? Aquò qu'èra una... Per far paur als gamens. Oui, per far paur als gamens que sortián pas la nuèch. I a de gamens que disián: «Tè, van en fantor.» Chaque ti didin que lo dracanet te vai atapar. E n'avián paur. E pense ben. Ah ben, n'avián pas rodat, eh. Ah non. Ieu aviá paur la nuèch, pièi un còp que foguèm a l'ostal, quauqu'us foguèt malaut, partiguèsson telefonar la nuèch, per aver, avián pas lo telefòn. Ah non. E pièi aviá pas plus paur. Pertant que diguère: «Mèrda, ti cha.» Mès sarián pas sortir de la nuèch, eh. Ah non. Mème de chas ieu, que l'ostal èra aquí, per anar jusca chas ieu, sarián pas sortir, eh. En causa d'aquel dracanet. A causa d'aquò, nos fasiá talament paur que... E qu'èra un farfadet, un lutin? Eh ben oui, oui, oui. Quauqu'us que ti podiá atapar e ti, voilà. E ben, pas qu'una ombra que bolegava, oui, n'aviá paur. Un bruch, un pauc.